Hello, a chàirdean, agus fàilte air ais gu Cluicheamaid, far a bheil sinn an-diugh a' dol a chumail oirnn le Dark Souls 3, Mol a' Ghrian. Dòchas gu bheil sibh gu math. Air beagan Dark Souls a chluich on turas mu dheireadh a rinn mi air. Ach cha deach mi stàite air adhart air an sgeulachd a bhith faighinn anaman. Like, rudan a bhios tu a' cleachdadh airson level up a dhèanamh. Aye. Tha mise leis an Dark Souls agus level up. Eh? So, seo far an robh sinn an turas mu dheireadh, agus ma tha iad-san a thaobh cuimhne sin ann. Like, a-nis air a' level a tha seo. Feumaidh mi aideachadh bhon turas a bha mi a' cluiche seo le deagh sgìre a th' ann. Chanainn. Feumaidh mi just beagan. Ach gu bheil ceart. Sin agaibh fios a leig orm a tha sin. Ah, no. Hey. Sin na th' againn ri dhèanamh. Sin na th' againn ri dhèanamh anns an sgìre a tha seo. Tha trì dimension ann againn ri fhosgladh. Air. Ah, darn. Darn, an-dràsta. Tha mi a' smaoineachadh gun cuir sinn oirnn Sentinels. Agus an uair sin, oir daoine sam bith ann an duilgheadas oirnn. Aye. Tha toil leam na levelan mar seo, is like swampy levels. Ach, is gorm iad. And yeah, really. Aye. Toil leam. Beagan. Aye, so seo sinn ann an Dark Souls a-rithist. Tha mi air a bhith a' cluiche beagan Sekiro. Geama eile bhon bhuidheann a chruthaich Dark Souls. Is the shard. Ach ro dhoirbh. Tha mi a' smaointinn gu bheil mi air an neach de Dark Souls phase agam an-dràsta. Dh'fhaodte gum bi seo stream mu dheireadh a' cluich Dark Souls. Patient. Ai, ai, ai. Iach, alich. Ach, uill. Uill. Ach, buileach cho math an sin. Bha mi an dùil. Ach, beò fhathast. Uill, chan eil. Ach, aye. Yeah, chan eil mi air a bhith cus air latha. Oilthigh. Air a bhith cluiche, chluich mi beagan Sekiro, mar a thuirt mi, agus chluich mi cuideachd Assassin's Creed Origins. Oir mar a chunnaic sibh, tha mi air Assassin's Creed Valhalla a chluiche, agus Tha mi cuideachd air Assassin's Creed Odyssey a chluich, is mar sin, shaoil mi gun robh còir agam feuchainn Origins, oir tha e caran coltach ris an dà dhiubh sin, tha e stèidhichte ann an Èipheit. So sin spòrsail. Tha mi dìreach air coinneachadh ri Cleopatra. Cuiridh seo e. Sin e dèanta. Thusa. Mi air dìreach beagan a bharrachd neart an cur às dhan fheadhainn a tha sin ann an ceithir buille. Hello, the old bear. Ceart gu leòr, is toil leam Assassin's Creed. Aye, yeah, tha e a' còrdadh rium. Tha mi a' smaointinn mu dheidhinn dol air ais gu, well, an ath mhìos, tillidh mi gu Assassin's Creed Valhalla oir tha iad a' dol a dh'Èirinn. Ach bidh gu, a' chiad fhear. An tension a lorg san an cead an-àird. Aye, is fìor thoil leamsa na geamaichean Assassin's Creed. Tha duilgheadas annta ach tha iad a' còrdadh rium, a' còrdadh rium a bhith a' dol dha na diofar ìrean sna diofar amannan. Bha sin an-dràsta, Odyssey an-dràsta, geama as fheàrr leam. Ged a chòrd Assassin's Creed 2 rium agus Black Flag, Origins a' còrdadh rium. Bha mi a' smaointinn le Valhalla, aig toiseach a' gheama sin, tha thu ann an Nirribhidh, agus chòrd sin rium glan, ach bhith, is gu dìreach a' dol mun cuairt Sasainn, chan eil sin buileach air còrdadh rium cho mòr. Chan eil e buileach a' faireachdainn cho diofraichte. Aye. So, tillidh mi gu Valhalla ann an ath mhìos airson an DLC aca. 'S dòcha gun till mi ron a sin, dìreach airson faighinn cleachdte ris a-rithist. Sin sin. Agus a bharrachd air sin, yeah, chan eil mi an eile. Fhuair mi Wandersong airson a' Switch, tha sin gu math spòrsail. Gabh rudeigin donn. Air agam an. Fàs nas fheàrr air na rudan sin. Eile an sin. Uill, fhèin. Hey, dà theine dèanta ann an Seacail. Yeah, tha am pàirt seo de Dark Souls a' faireachdainn car neònach dhòmhsa, chan ann ro thric, dh'fhaodte gu bheil mi ceàrr, ach chan eil e a' faireachdainn mar gu bheil ro thric. Rudeigin caran poor fetch questy dòigh aca ri dhèanamh. Well, bheil, yeah, dol air ais, tha mi a' smaointinn gu bheil Eilidh. Oh. Uill. Dòcha gu bheil balla air choreigin. Aig taitneachadh an geama seo cho math 's a bha mi an dùil. Well, fine. Ah. Ah. Bonfire an sin. Ah. Smaointinn gu bheil cuideigin gam iarraidh na blue. Tha sin. Ah, sin, sin. Right, right. Ò, a charaid. Okay. Aonan. Come on. Ò, tusa. Chan eil mi airson ruith a-nuas ris agus fear eile fhaighinn ach. Better. Hey, gosh. Hey, mal. Ach, tha seo leam. Agus esan air falbh, sgoinneil. Tha sinn ag iarraidh a-nis thusa. Yep. Agus. Ema. Eile. Mòran daoine mun. Summon sign. Soidhne àlaidh, dh'fhaodte? An t-uabhas aca. A rud. Oh, shit. Ah. Ach, uff. Mar sin. Agus sin, mar, geamaichean Dark Souls, ged a tha e, mar, so sin far a bheil an doras. Ach tha aon teine air fhàgail againn a ghlasadh. Aye, ciamar a tha dol dhuibh? Ciamar a tha cùisean air an Dihaoine seo? Eile. Mòran ri ràdh, an ath sheachdain bidh demo a-mach. Resident Evil 8. B'fhéidir gu dè rudeigin ceangailte ri sin. Bidh sin gu math trang. Leitiche. Na àbhaist. Suas. Yes, suas. Ah. Aye, sin. An teine. Yes. Callum, tha slaodach agam ri ghluasad. Dìreach, Callum, tha iad ann cho mòr a h-uile geama From Software. Dark Souls, Bloodborne, Sekiro. Chan eil iad a' còrdadh rium. Ach deagh battle. Sùil. Sin. Okay. Chan eil suas an sin ach. Gu dearbh, nàdar de ribe a bha sin. Bha teine a-null. Rudeigin faisg air. Aye, dìreach rudeigin. Nì a bhith an seo, ceannach. Ceannach. Oh, bhuf. Hey, chan eil an fheadhainn ud uile cho cumhachdail. An sin. Bidh seo mar-thà, thèid sinn dhan a' bhonfire ud a lorg. Bidh mi ag èisteachd ach tha mi slaodach. Ach sgoinneil fhèin. Math sin a chluinntinn. Agus na gabh dragh idir, uabhas duine. Tha fàilte ro a h-uile duine le a h-uile ìre de Ghàidhlig. Dh'fhaodte gun cuir mi an summon sign faisg air. Eile. Peter an thall an sin. Teine a-null. Dol an teine. Ah, cuimhne agam air adhbhar air choreigin, tha mi a' smaointinn gu bheil an Oh, bhobh. Okay. Oh. 'S urrainn dhuinn fhaicinn far a bheil againn ri dhol. Dè tha dìreach dol a dh'fhaighinn. Ò, sin. Oh. Ah. Alley, tha mi a' smaointinn. Nice. Gosh. Carrot. Wait. Sin. Hey. Okay, so an sin. Dol a-steach. Watch Dogs. Bidh iadsan anns an àrainneachd a tha seo far an sin. Bidh na Watch Dogs, kind of, ùil air daoine. Ah, got a, got. Oh! Invading another world, mar-thà. So, 's e Covenant gu math active a th' ann, mar gum biodh. So, tha sinn a' dol a-steach gu saoghal cuideigin eile agus feuchainn ri cur às dhaibh. Chan eil mi idir air a bhith math air PvP Dark Souls, ach, well, chan eil mi riamh air fheuchainn, really. So, Forest. Hey, seo inntinneach, tha seo ùr dhòmhsa co-dhiù. Oh. Okay. Ah. Oof. Uill, chan eil mi buileach a' tuigsinn na tha a' tachairt an seo. Oir, tha mi a' smaointinn gu bheil an dithis againne, gu bheil còir aig an dithis againne a bhith a' dol an aghaidh an neach eile, ach chan eil Yellowfinger Hazel gun sin a dhèanamh. Ò, bhobh, duilich, chan eil mi really a' dèanamh mòran bruidhinn, ach chan eil really dol gu math dhomh. Hey, a bhean. Rare fella. Leanas duine aca mi. Right. Kill. Add an eye. Yeah. Gach. Chan eil mòran health agam. So, tha mi airson toirt air an fhear a tha seo. No an tè a tha seo, no an neach a tha seo. Dìreach gu h-às m' fhaicinn. Is gu tighinn a-null gu far a bheil na h-uilebheistean. Agus an dèan iadsan cron air. Ach, tha mi a' smaointinn gu bheil e làn is gu bheil mi às an seo. Och, chan eil dol gu... Oh, fhuair mi Estus air ais. Okay, math. Ach. Dh'fhaodte gum biodh sin air a bhith feumail. Uill, 's urrainn dhomh dìreach a bhith a' dol mun cuairt agus fhaicinn na h-uilebheistean faisg orra. Chan urrainn dhut really sin a dhèanamh anns a' gheama cheart, a bheil e fhathast? Cha deach e. Okay, trobhad leam. Dèanamh dannsa beag. Oh, air, leis an Green Blossom, agus bidh stamina a bharrachd aige. Ged sin fhaicinn leis an uaine a tha a' fàs mun cuairt air. Ò, bhò, tha e luath, chlaidheamh sin. Tha seo mì-mhodhail. Tha mi dol. Ok. Tha mise dèanta leis an deireadh seo. Chan eil mi dol a bhuannachadh. So ma tha esan ag iarraidh cur às dhomh, cuiridh e fhèin às mo dhèidh. Ach aye, seo sgìre às an robh sinn anns an stream mu dheireadh. Agus chan fhaca sinn mòran dheth, oir bha mi fhèin dìreach a' ruith troimhe. So, dh'fhaodte gun gabh mi cothrom a tha seo airson dìreach ruith mun cuairt air agus an àite sealltainn dhuibh. So, mar as sgìre às a bheil sinn an-dràsta, 's e an swamp level a th' ann. Balach orra. Ach, agus sin, ged a neach a ruith, air an do ruith sinn seachad an turas mu dheireadh, agus sin far an do thòisich sinn an-diugh. Fiù na lanntaran, mar gum biodh. Well, chan eil lasadh an uair sin. Màileadh, I suppose, greasaichean teine annta. So, tha caran, 's e, seòrsa caran toiseach an swamp a th' ann, mar gum biodh. Toiseach a' bhogaidh. Ach tha tuilleadh ann. Ged nach toil leam. Agus tha diofar àitean ann, tha mi a' smaointinn gu bheil boss cuairt sgìre a tha seo. Cha do rinn sinn an t-seachdain seo chaidh e. So ghabh mi cothrom dìreach mi a' ruith mun cuairt agus gun na h-uilebheistean a' cur dragh orm, coimhead airson an àite far an lorg thu am boss a tha seo. Anyhow, 's e mòran de na buin gun bhàs a tha ann. Uile gu feitheamh ort. Tha seo cho neònach a bhith a' ruith mun cuairt 's gun iad a' feuchainn ri cron a dhèanamh orm. Tha mi a' smaointinn gu bheil item a' lorg. Warriors. Aye, agus crùbagan seo ann, agus ma chuireas tu às dha na crùbagan beaga, thig Mamaidh Crùbag, a tha an dùil nach ionnsaigh. Aye, tha mi a' smaointinn, tha e an seo, Fiù, uill, thèid sinn air ais dhan dheireadh sin, agus cuiridh sinn crìoch air a' phàirt seo, cumaidh sinn oirnn le bhith cur às dha na teintean. Far a bheil sinn fhèin. Cha bheil e. Ach aye, mar a thuirt mi, dìreach really air a bhith a' cluich Assassin's Creed agus Sekiro, ach às Sekiro. So. Hello! Ciamar a tha sibh? Call agus cha can mi an còrr. Tha mise ceart gu leòr, aye. Tha mi ann an saoghal cuideigin eile, agus tha mi a' feuchainn ri cur às dhaibh. Chan eil mòran health agam. So tha sinn a' feuchainn ri bhith seòlta. Chan eil really a' dol gu math dhuinn ge-tà. Tha glè mhath, is math sin a chluinntinn. Aye, yeah, so tha mi air a bhith a' cluich Sekiro, a tha gu math coltach ri Dark Souls ach stèidhichte ann an Japan. Agus bidh mi a' smaointinn, chan eil, is ged, health agam airson buannachadh, so tha mi dìreach a' dol a dh'fheitheamh air an deireadh seo. Agus air a bhith a' cluich Assassin's Creed, agus a' dèanamh fiughair ri Assassin's Creed a' dol a dh'Èirinn ann an cola-deug ann am Valhalla. Oh, seo sinn. Sin sinn. Feuchaidh sinn air cuideigin eile. A bheil a' chrùbag càirdeach? Chan eil a' chrùbag càirdeach idir. Cha robh e gam dol às mo dhèidh an sin, leis gun robh mi ann an saoghal cuideigin eile, ach anns an saoghal agamsa chan eil a' chrùbag càirdeach idir. Feasgar math, Sky Edwards, ciamar a tha sibh? Bhithinn oirnn an-dràsta. Tha sinn air dol a-steach ann an Covenant ùr, the Dogs of, agus tha sin a' ciallachadh gun tèid, well, chan eil sin uabhasach fèar a bhith. Glic. Tha sin a' ciallachadh gun tèid sinn a-steach gu saoghal daoine eile caran tric airson feuchainn ri cur às dhaibh. Beagan spam sa chat, so tha mi dìreach a' dol a chur às dha sin. Air fàs nas luaithe air sin na bha. Ach aye, so, agus thàinig sinn suas dhan àite seo, ach dhìochuimhnich mi gun robh sin a' ciallachadh gum fàsadh na na rudan mòra seo aig a' bhonn. Iad sin cho laghach. Math an-dràsta, sgoinneil fhèin, mar a chluinntinn. Right. Cuideigin na eallach. Herb sack. Raise the soup. Gabh sinn. Invading another world a-rithist. Tha mi, well, hey, invading another world as Watchdog of Faron. Hey, saoghal eile. So, nuair a bhios tu a' dol a-steach gu saoghal eile, tha agad ri cur às dhan neach a tha ann. Invaded the world of Forest Trespasser 13. Inntinneach. Bheil caraid. Leis ainm mar sin. Oh. Hey. An t-uabhas againn ann. Cha robh gin de na buillean agam ag obair an sin, so chan eil mi cinnteach a bheil, an e lag a th' ann, an e, a bheil rudeigin a' dol ceàrr, Warrior Sunlight. Sin a bha mise anns a' gheama eile agam. Yeah, chan eil na buillean agam a' dèanamh sìon. So, tha mi a' smaointinn gu bheil lag ann, no gu bheil ar caraid 1314 a' cleachdadh cheats air choreigin. Ach chan fhiach Phanty mun cuairt, mura h-urrainn dhuinn cron sam bith. Yeah. Oh yeah, I mean, bha mi a' dol a-mach an rud tron fhàg leis a' ghàrsaich. Dream shot. Well, bha sinn mun cuairt gu 2 agus an uair sin 's urrainn dha, oh, cha mhòr nach e 2 uair am feasgar a th' ann, mar, well, aig a 2 stadaidh sinn agus 's urrainn dhuinn uile a dhol agus beagan fois a ghabhail sa ghrèin, fon a' ghrèin. Cuideachd grianach an seo ann an Dùn Èideann. So, dol a-muigh às dèidh seo. Ach, dè fon a' ghrèin a tha seo? Oh. Oh, cha toil leam sin idir. Okay. Well, oh. Right, càit a bheil grunn? Oh, okay. Mach à seo. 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 Rolaic, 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 rolaic. Oh no. Okay. Tha seo air a dhol cho dona 's as urrainn dha dol. Agus tha mi a' fàgail 's a' dol gu saoghal eile. So, chì sinn mar a thèid dhuinn. Gun. Oh, an urrainn dhuinn. Oh, oh. No, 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 no. Cuir às dhan teine, cuir às dhan teine. Ah. Sgoinneil fhèin. Sin an treas teine, so chan eil e gu diofar ma bhàsaicheas sinn an seo. Bidh chance againn air a' bhoss. Ach chì sinn ma thèid ar cur a-steach gu saoghal eile mus tachair sin. Oh, bhobh. Tha sin. Oof. Oh, tha mi fo uallach. Sin far a bheil boss a tha romhainn. Tha e gu math Zelda, dhòmhsa. Dèan na rudan seo agus am fosgail thu doras dhan a' bhoss. Well, dè mar a bhios cùisean nuair a Invasion aborted due to time out. Okay. Well, mi a-mach à seo, leinn. Yeah, agus fear eile, sgoinneil fhèin, sin a bha sinn ag iarraidh, neach eile às ar dèidh. Okay. Ruith, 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 ruith. Okay. Okay, well. Okay. Tha sin Bha mi an dùil ris, feumaidh mi aideachadh. Oh, bhobh. Okay, well, dh'fhosgail sinn an doras eile ge-tà, agus sin an rud as cudromaiche. Bidh mi a' dol gu Deep Ruins. Bhàsaich thu, sin e dìreach. Oh, bhobh. Tha sin eagalach, feumaidh mi ràdh, tha mi air a' gheama seo a chluich iomadach turas, ach nuair a tha thu anns an staid a tha sin, tha e dìreach, oh, mo chreach, mo chreach. Right. Tòisichidh sinn a' dol dhan a' bhoss a tha seo, a chuideachd gun tèid iad a-steach gu saoghal eadar-dhealaichte mus ruig sinn e. Yeah, an-àird. Aon againn air an... Oh, bhobh. A bheil sin ag iarraidh idir? Oh no. Invading another world. Of course. Okay. Well. Saoil am bi toirt ionnsaigh air saoghal eile, cha mhòr an-còmhnaidh a' tachairt nuair a tha mi dìreach an impis bàsachadh. Right. Hello, a charaid. Lag air choreigin ann. Yeah. Fine. Uill, a' chrùbag sin, chan eil mise idir a' tuigsinn. Really. Oir aig amannan chan urrainn dhan chrùbag cron a dhèanamh orm. Amannan eile, 's urrainn. Oh, ach tha seo leam. Trobhad ma-thà, a charaid. Trobhad a-null gu na caraidean seo. Ah. Thusa, a-rithist. Tha mi iad seo. Sin na bha sinn ag iarraidh. Hey. Hey. Sin as fheàrr. Sin an aca. Eile. Trobhad is can hello ris a' charaid seo agam. Yeah, tha lag mòr ann. Againne. Tàladh, bu chòir gun urrainn dhuinn rudeigin a dhèanamh. Yeah. Yeah. 'S e lag a th' ann, sin trioblaid really. Air a' ghasan frostbite air. Chan eil mi buileach a' tuigsinn dè 's urrainn dhomh dhèanamh mu dheidhinn an lag a tha seo. Chan eil e a' faireachdainn mar gu bheil na buillean agam buileach a' dèanamh cron sam bith air, really. Aye, ò, bho, bha lag gun teagamh. Aye. Iad Estus a th' aig an neach a tha seo. A bharrachd nach eil slàinte sam bith agam air fhàgail, so cha chreid mi gun mair mi cho fada sin thairis leis an lag a tha seo. Yep, sin e. Agus feumaidh mi cuimhneachadh gu bheil na harpies a tha sin dìreach a' feitheamh orm às dèidh an loading screen a tha seo. Uf, uf. Yep. Hey, well, hi. Cha mhòr, ceart gu leòr an sin. Cha mhòr. Cha mhòr. Ruith. Ruith, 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 ruith. Ach, tha seo leam. Okay. Tha e a' dol gu math. Invading another world. Well, tha mi an dòchas nach bi an lag buileach cho dona anns an saoghal ùr a tha seo. Tha mise dìreach a' dol a ruith air ais chun a' bhonfire ach an d' fhuair mi ann. Poison resistance ring. Bhiodh sin air a bhith feumail. Watchdogs of Farron. Ainmean inntinneach aca. Càit a bheil iad? Càit a bheil mo chàirdean? An? Ah. Where's Anne? That's it. Lag cuideachd. Gan eil. Bidh seo feumail. Dòchas gun tèid gu math leis an neach eile, chan eil mi dol a ràdh ainm an neach. But, tha mi airson dà aca, a bit. Ò, tusa. What? Lean mi. Ooh. Mad Dark Spirit Agram has invaded. Sgoinneil. Chuala sibh sin. Dìreach chuala sin. Dìreach. Oil Spirit. Watchdog. Okay, cha can mi sin. God. Tha triùir aca dìreach a' tighinn às mo dhèidh. Uill, cha deach sin gu math a bharrachd. Cha chreid mi gu bheil còir agam a bhith nam watchdog Farron. Dìreach, cha chreid mi gu bheil mi math air. Right, tha mi dol a dh'fheuchainn ri ruith seachad air na harpies seo uile. Well, thèid mi dhan a' bhonfire an toiseach. An tèid, okay. Dìreach dol a dh'fheuchainn ri ruith seachad orra. Faighinn dhan a' bhoss. First. No. Suas an seo. Oh, oh, oh. Hang. Sin feumail. Eh? tha daoine savage. Invading another world. Okay. Feumaidh mi cabhan an seo fhàgail, tha mi a' smaointinn. Chan urrainn dhomh geama seo a chluich airson barrachd na trì diogan. Is tèid mi a-steach gu saoghal eile. Okay. Càit a bheil iad? An yellow finger. Chòrd sin rium. Dè leis, an do mhothaich iad mi, no dè bha a' dol, ach, Seo na tha thu ag iarraidh nuair a thig thu a-steach gu saoghal duine eile. Na h-uilebheistean uile a' dol a-steach an aon neach cuideachd. Càit an deach e? Ceithir againn ann, uile dìreach a' dèanamh neònach. Uile gu sabaid an aghaidh a chèile, really. Ach is toil leam gu bheil na h-uilebheistean ag obair còmhla riumsa mar gum biodh. Sin mar a tha coltas co-dhiù. Tha mi ag ràdh, rud a tha toirt cumhachd dhàsan. Tha seo dìreach cho, is chaotic. Tha e faireachdainn mar, bheil cuimhne agaibh air Pirates of the Caribbean 2, pàirt ann, far a bheil uile a' feuchainn ri gabhail brath air a h-uile duine eile. Uf. Uabhas. Uill, tha sin a' dèanamh barrachd. Uf, uf. Okay. Uill, a dh'fheuchainn ri fhaighinn dhan bhoss a tha seo. Ach ma bhàsaicheas mi, stadaidh mi an-dràsta airson an-diugh, 's e dìreach. Uf, uf. Right, ruith, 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 ruith. Extreme. Gu deònach air a bhith ann leis a' Watchdogs of Farron Covenant. Tha sin air a h-uile càil a chur buileach bun-os-cionn. Okay, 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 okay. Sin ceart, sin ceart. Oirbhse. Seo fhosgladh. Rolaic, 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 rolaic. Agus boss. Tha sin. Uill, fhuair sinn dhan a' bhoss anns an stream seo. Luchd-faire. Fish. Tha iad cho cool. Nam beachd-sa co-dhiù. An de na bosaichean as fheàrr leam. An design. Ach a' feuchainn ri ionnsachadh diofar dòighean anns am bi e a' gluasad. Obh. Ok, chan eil sin cho math. Math mo chuimhne. Agus goirid math. Bidh iad a' marbhadh a chèile. Goirid gu bheil mi ceàrr. Yep, tha an dà dhiubh dìreach a' tighinn às mo dhèidh-sa, so feumaidh gu bheil mi ceàrr. No, tha iadsan a' dol an aghaidh a chèile. Chan eil. Oh well. Aye. Cho math dhomh 's a tha còrr a' chiad blàr an aghaidh boss a ghabhail. Tha mi a' smaointinn gun stad sinn an sin an-diugh, a chàirdean, oir thug mi geall dhuibh gun stad sinn aig a 2 agus an urrainn dhuibh dol a-mach dhan ghrian, mar gum biodh. Tha mi a' dol a dh'fhàgail a' gheama cho luath 's as urrainn, mus tèid mo shlaodadh a-staigh gu saoghal eile. Ach mòran taing airson a bhith nam chuideachd airson Dark Souls eile, stream eile sa Ghàidhlig a' dèanamh Dark Souls. Chòrd sin rium glan, ged bha e cho neònach leis na saoghalan eile agus an lag. Ach chuir sinn dhan a' bhoss sin. So, aye, sin math. Agus leig fios ma tha sibh airson barrachd Dark Souls fhaicinn san àm ri teachd, leig fios ma tha sibh airson Assassin's Creed Valhalla fhaicinn. Geamaichean sam bith a tha mi air cluiche, no geamaichean sam bith really a nochdas air a' PC. Gun gabh feuchainn rin lorg co-dhiù. Ach, aye, a bharrachd air sin, bhuamsa an-diugh, cha bhi stream ann an ath-sheachdain, ach chòrr gum bi e ann an cola-deug air neo 's dòcha, chì mi, ach 's dòcha gun dèan mi stream sònraichte an ath Dòmhnaich, oir tha an demo airson Resident Evil Village a' tighinn a-mach, agus chan eil e ann ach air an latha a tha sin. 'S dòcha gun dèan mi stream mu dheidhinn sin. Leig fios nam biodh sin, nam biodh tu airson coimhead sin, ach dìreach chì mi mar a thèid seo leis an t-seachdain. Tha duilgheadasan a bhith ann le, gu h-àraid le geamaichean agus leis an eadar-lìon, an eadar-lìon againn an seo air a bhith cianail fhèin dona an t-seachdain seo, so tha mi dìreach toilichte gun deach an stream seo gu math. Ach aye, dìreach cùm fios rinn mar as àbhaist agus cùm slàn agus sàbhailte anns na h-amannan neònach a tha seo. Math fhèin a bhith nar cuideachd a-rithist agus cuairt sibh. Cheers an-dràsta.